Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Baadiŋ Alaaji Bambo lem, Baro Doro. Gambia bee si a kalamuta, duniyaa bee si a kalamuta ko Baaba la komandoo, meŋ mu Momad Sabally ti bii. Saayiŋ, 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 ɲiŋ mu kibaari kutoo le ti, meŋ ye a loŋ ko a farata paketoo kono. Nte fanaŋ mu moo foloo ti meŋ be a fo la ali ye. Aduŋ wo le fanaŋ be keeriŋ, wo le be sabatiriŋ. Mais temboo meŋ to, Baaba la komandoo ye a la bagaasoolu paaki le. Mais bii m be temboo meŋ to, a ye ɲiŋ décisionoo taa le. Aduŋ ɲiŋ décisionoo meŋ a ye a taa, a maŋ moo je meŋ si a murundi noo kooma. Hey, UDP teeta. UDP is finished. A banta silaŋ ferreŋ, ferreŋ. Ate wo ke la noo, ali sabari, ali foɲo. Kereŋ kafoo moolu, nte maŋ ke kereŋo ti, nte ke la kereŋo ti noo fanaŋ. Nte mu forofula diŋo le ti. Haa. Kereŋyaa, nte maŋ wo noo Dukare, ali sabari, nte te ke la noo kereŋo ti. Bari i desperate ta le de. Kereŋ kafoo moolu, wolu ye duŋ ɲiŋ kuwo to, bari ali kana i danku, ali ali ɲaa kaasi la. Nte Modou Sabally, m be UDP le kunuŋ, bii m be UDP le, sooma m be UDP le, inshallah, m maŋ naa politikoo kono, place ɲini la, waraŋ kodi ɲini la, waraŋ kuu doo ɲini la, niŋ wo le nuŋ n taata juuna. Good evening. This is Active TV again for another news from the Gambia. The UDP strongman Babala Commando Momodou Sabally, the former Secretary General and head of civil service, has denied claim that he joined the National People's Party, NPP. Baadiŋolu, Momodou Sabally ate le diyaamuta ka a yitandi ko United Democratic Party a maŋ bo jee bii, a maŋ bo jee saama. Momodou Sabally moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata UDP kendeke, kendeke, kendeke. Moo le mu Sabally ti miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ, head of civil service, a keta nuŋ secretary general ti Gambia bankoo kaŋ. Momodou Sabally a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta director ti Gambia National TV, GRTS. Momodou Sabally ate le fintita ka diyaamu ka bayiroo ke kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko Alhaji Bambo lem, NPP i la reporter miŋ ye a loŋ ko a fintita ka kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko Momodou Sabally moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a bota United Democratic Party le, a kafuta NPP ma miŋ ye a loŋ ko wo lem President Adama Barrow la patiyo ti. The desperate dudis of the NPP released a malicious and mendacious audio last night, claiming that I had joined their party and given up on my run for parliament, Busumbala constituency under the UDP ticket. Momodou Sabally a ye bayiroo ke kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le fota waranto kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le fota Alhaji Bambo lem, NPP la reporter miŋ ye a loŋ ko a fintita ka a yitandi ko Momodou Sabally moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a bota UDP le a taata NPP, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la palaasoo be miŋ ɲiniŋ kaŋ ka ke National Assembly member ti for Busumbala constituency, i ko Momodou Sabally moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo palaasoo ɲiŋ fanaŋ taa le, a ye a landi miŋ ye a loŋ ko a be wo le ɲiniŋ kaŋ. Sabally a diyaamuta ka a yitandi ko kuma kenseŋ fo lem ɲiŋ ti. A ko ate be UDP le anduŋ a maŋ bo UDP. Momodou Sabally a yitandi ko ɲiŋ mu kereŋ kafoo le ti anduŋ moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko NPP, i ye kuriyaalu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke puru ka ɲiŋ karte fayoo gaɲee, miŋ ye a loŋ ko a keta Gambia bankoo kaŋ. Sabally ko i la wo kuriyaalu wolu le be finti kaŋ. The claim is false. That is the ways of President Barrow and his mafia camp. Sabally a ye a yitandi ko claimoo ɲiŋ, a ye muŋ fo, a ye muŋ yitandi ko ate taata NPP le, a ko a maŋ soto bii, a maŋ soto saama. Mandinkoolu ko cokoro ka diyaa wo le faŋo daa kono. Momodou Sabally a ye kumakaŋ muŋ taa a ye a banke. M be a play la jaŋ, ali be comment, ali ye a fo n ye muŋ ne mu ali la miiroo ti ɲiŋ kuwo kono. This is all I have for you today for the news review on Active TV. Kunuŋ ŋa laa juuna as usual, bari n naata wuli somandaa, ŋa kibaari mane jamaalu je, ŋa audio jamaalu moyi. Kibaaroo la meŋ ye a loŋ ko faniyaa lem meŋ fota. A naata moolu doolu batandi, kaatu i ye a miira nuŋ ko tooɲaa lem. A keta ɲiŋ niikuyaa baa ti, because niŋ i taata fo bankoo la politikoo, a lafita suji la faniyaa la. Haa, wo maŋ ke taamanseeri kende ti. Haa, ŋa a loŋ ne nak, n tanoolu, kereŋ kafoo moolu, i be daameŋ de, baabul kafe, they are desperate, i jaakalita le. I ye doliŋolu meŋ bee laa, wo doliŋolu maŋ succeed noo, i ye feeroolu meŋ bee landi, wolu bee failta. I la feere rabaŋo meŋ failta, wo le mennu ka i neenee. I ka kodoo muta i bulu ka a fo i ye ko kaari bi naa le m be a samba la naŋ. I ye a je wolu faŋo korita, wolu fanaŋ pisaalita, saayiŋ ko m batu ŋa politics of misinformation use, ka moolu filindi. Haa. Ate wo ke la noo, ali sabari, ali foɲo. Kereŋ kafoo moolu, nte maŋ ke kereŋo ti, nte ke la kereŋo ti noo fanaŋ. Nte mu forofula diŋo le ti. Haa. Kereŋyaa, nte maŋ wo noo Dukare, ali sabari, nte te ke la noo kereŋo ti. Bari i desperate ta le de. Kereŋ kafoo moolu, wolu le duŋ ɲiŋ kuwo to, bari ali kana i danku, ali ali ɲaa kaasi la. Nte Modou Sabally, m be UDP le kunuŋ, bii m be UDP le, sooma m be UDP le, inshallah, m maŋ naa politikoo kono, place ɲini la, waraŋ kodi ɲini la, waraŋ kuu doo ɲini la, niŋ wo le nuŋ n taata juuna. NPP, i maŋ i foɲo de, hani ɲiŋ wikoo faŋo, i ye kibaaroo kii n ɲe naŋ ne. Haa, kaari ko niŋ i naata Barrow la patiyo kono, a be motoo dii la i la niŋ kodoo. Motoo niŋ kodoo ka meŋ samba, wo maŋ ke Modou Sabally ti. Dukare, ali Doctor Ceesay ɲolu taa, wolu le ye i faŋ waafi. Thamanan qalilan, ali ye i taa, ali ye i ke yaay kompinoo ti. Haa, from professor and presidential aspirant to yaay kompinoo. Wo maŋ ke Modou Sabally ti de. Haa, kodoo dantaŋ, motoo dantaŋ, i keta munumunoo ti i la bankoo kaŋ. Bankoo be kasaara la, i maŋ haaɲi ka diyaamu. Kaatu i ye i saŋ ne, nte sandaŋ kodoo te ali bulu. NPP, niŋ a tambita ɲinaŋ m be a dati la ka ali expose nak, ali la audio be m bulu le. Haa, ali la millionaire doo a ye audio meŋ kii. That was before the election. 10 million, a audio be m bulu le. Niŋ a maarii ye ɲiŋ audio moyi, bii a te sii noo la. Ŋa a fo ali ye kodoo maŋ ke n na problem ti, motoo maŋ ke n na problem ti. Hey, n ko moo meŋ maŋ faloo loŋ, wo le ka a muta koomasiŋo la waayi. Bari niŋ i maŋ moo loŋ i ka, jumaa le nana Modou Sabally je a be siiriŋ motoo baaroo kooma, a be motoo borindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N niŋ ali la kuwolu maŋ kiliŋ, ali maŋ loŋ, ali te n loŋ na, ali maŋ faham, ali te n faham la. Meŋ ka jari alitolu ye kuu la, wo niŋ meŋ ka jari nte ye, i maŋ kiliŋ, n na dimensionolu maŋ kiliŋ, n na directionolu maŋ kiliŋ. Haa, ali be meŋ to, ali taraato, m be meŋ to, ŋa taraato, lakum dinukum waliya din. Bari alitolu ye a miira, hadamadiŋo i la baluwo bee, duniyaa leŋ, kodoo leŋ, motoo leŋ, musu ɲimmaa leŋ. Alitolu ye tara wo siloo kaŋ. Haa, fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. A be koyi la, a te mee la, inshallah. Kaatu masiiboo niŋ mantooroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ fo moo ko, kuu jawoo be wajabi la doroŋ. Haa, inflation, feŋolu la daa jawoo jaa, a be lafaa la moolu be ɲaatiliŋ na sunkaroo la. Haa, fo ali la fina keebaa, kereŋolu la finoo, Ibrahima Sankare, ŋa a je kita kibaari kayitoolu to saayiŋ saayiŋ, i be a fo kaŋ ko a niŋ BBC diyaamuta, a ko feŋolu la daa jawuyaa ye itolu faŋo jaakali le. Ate a be ali jaakali la le, kaatu m be a fo la ali ye sanji 4, 5. Newspapersolu to, radiolu to, Pa Nderry Touray le n na seedoo ti Star FM. Ko ali be economy taamakandi kaŋ ɲaameŋ, aniŋ ali la wo kereŋ tuuraamaŋ Bureŋ Jaay, a be economy le kasaara la. Ali maŋ soŋ naŋ danku la. Inflation be wajabi la. Corruption, wo keta halaaloo ti bankoo kaŋ, ali ye a dandi, suuɲaaroo daata bankoo kaŋ saayiŋ. Deportation, fondinkewolu be deport la. Drugoo be duŋ na a be finti la, kidoolu be duŋ na i be finti la. Bankoo bee tiɲaata, hani n na kayiroo meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ye Gambia loo wo la, ali ye wo fanaŋ kasaara. Fo saayiŋ ali ko ali fooɲi, karte fayoo si ke wo nata ke la jee because of tenkumbaliyaa nana mu ke Gambia la taarikoo to. Allahu akbar. N ko ali ye ɲiŋ kuu jawoolu, ɲiŋ kuu kuruŋolu, mennu be wajabi kaŋ, from inflation to corruption to deportation, marginalization of the young people. N ko i ye ŋa wo le bee taa, ŋa a kafu ɲoo ma, ŋa a kulli, ŋa a toora Barrowflation. Barrowflation le be bankoo kaŋ. Kuu jawoo la kuu ɲewoŋo, i la lafaa, i la ɲiŋ politics of misinformation, wo fanaŋ be wo le kono, Barrowflation. Haa, kuu wo kuu diyaata ite doroŋ, ite la miiraroo to, a be i nafaa la niŋ i la political party, i si a ke noo, wo lem Barrowflation ti. Ali ka a be bankoo le tiɲaa la, bari bankoo te tiɲaa la, alitolu le be tiɲaa la. Haa, ali be ali la feere meŋ, jawoolu meŋ bee la, m be a kalama. Feŋ buka ke NPP camp, nte maŋ meŋ kalamuta, janniŋ fanoo be ke la. Haa, n na sources m buka wolu lafi ka wolu le expose doroŋ. Wala n na doolu bi jee n kaŋ de, m buka kumoo bee fo. But Mr. President, Mr. President, i ko i fintita be i la fintoo maŋ diyaa i la de. Haa, matters arising ŋa meŋ fo i ye, m be continue la le. Haa, matters arising from your tour, a maŋ ɲiiɲaa. Saafoɲotoo ye i buŋ daameŋ n na dinkiraa le wo to de, Mr. President, i hakiloo tu de. Jee niŋ Kelebeŋ Soto maŋ jamfa ɲoo la de. Haa, niŋ i maŋ Kelebeŋ Soto loŋ, i se mama ɲininkaa, Sainey Sabally. N ko a ye tractor sene la, a si ke noo a taata America le nak. Kaatu sunkaroo buka wo ke jaŋ fo a si taa snow kono, kuwolu ye sooneyaa a ma. Bari Mr. President, ko i maŋ Kelebeŋ Soto loŋ, Sainey Sabally ɲininkaa. Haa, ŋa a moyi, ŋa kibaaroo soto a maŋ meŋ, a bota Dingusin. Haa, ɲaani Mansa Kimintaŋ Kamara, a la palee be nuŋ daameŋ, ŋa kibaaroo moyi ko a futata jee. A ɲininkaa, a ye taarikoo loŋ ne, a niŋ a la kumbee, taarikoo a ye wo loŋ ne de. Alhaji Sainey Sabally mama. Haa, ŋa a loŋ a taata America le, bari a si a fanaŋ kontoŋ n ye. Kadi Ceesay Citizens Alliance, Bajuka Ceesay ɲolu, Aja Laliya Mbama, Brikama, mennu be nuŋ Doctor Ceesay la patiyo kono, Citizens Alliance, i balanta koyi pour que i faŋ waafi, i ko i be i la foroyaa le muta la, i naata duŋ UDP, ali be dookuwo meŋ na UDP, especially n na brother la constituency to jee, Honorable Alhaji S Darboe, ŋa a kalamuta le. M be ali tentu la, m be ali jayi la, n na UDP daal, definitely, alhamdulillah. N ka ali ye ko UDP, hani bii, karte fayoo bota a la, Alieu Momar Njie, a niŋ a la moo kuruŋolu meŋ ka munta ko Anthony Secka, Joe, a la vice chairman meŋ ye a loŋ ko ate le tapaleyaata, ate le kuruŋyaata IEC bee ti, kaatu Seedy Njie le ate la partner in crime ti, a la best friend. Alieu Momar Njie niŋ ɲiŋ bee le tafawuta, i ye karte kesoo suuɲaa, i ye a dii Barrow la, i ko Barrow le gaɲeeta. Bari hani saayiŋ, UDP le barakata, UDP le darajata patiyo bee ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, n na moolu meŋ bee naata patiyo kono in the run up to the presidential election, i bee be sabatiriŋ, i maŋ taa. Bii le i be sawaririŋ patiyo ti ka tambi kunuŋ na. N na wullinkoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali yaamari ali si karteo fayi n na sister ye, Tida Bobo Kijera. Wulli, politikoo la university leŋ on its own. Haa. Ali ye taariki baa le soto politikoo to. Ali musoo, ali karteo kesoo taa, ali ye a dii musoo la, ɲiŋ musoo la, ali ye a dundi dipitee buŋo to. Duniyaa bee be a loŋ na ko Wulli ye dipitee wo soto le. Kuwolu be faliŋ na le, inshallah. Haa, n na Alfaa Baa, la Honorable Sidia Jatta, m be a tentu la, m be a jayi la, a ye dookuu kendoo meŋ ke tundoo ye. Bari ali a fo a ye, n faŋ baariŋ musoo, a fanaŋ ye kuwolu continuendi saayiŋ. Yankoolu la Arab kaŋo leŋ, tabiina, tabiina leŋ. Haa, saayiŋ keebaalu fanaŋ, jee maafaŋo la, i ye m baariŋ musoo so, bari wullinkoolu daal, nte be ali daani la meŋ na, especially n na fondinkewolu meŋ bi jee, Alhaji Kijera ɲolu, Dukare, ali karteo fayi Tida Bobo Kijera ye, ali a faasaa, niŋ a diyaata Ala ye, ali te nimisa la. Haa, wo leŋ kumoo ti, m be lamoyirilaalu bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la, m be ali jayi la. N na brother Keba Sabally, Fat Sen Sabally Finland, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, Ala baraka ntelu la, ali baadiŋ Mamudu Sabally.